Anteeksi. Excuse me. Anteeksi. Sorry. Hauska tutustua. Nice to meet you. Viikonpäivät. Days of the week. 5. 5. 50. 50. 500 000. 500,000. 15. 15. 9. 9. 90. 90. 19. 19. 1. 1. 11. 11. Hauskaa viikonloppua. Have a nice weekend. Ylihuomenna. Day after tomorrow. Hei hei. Bye bye. Hei. Hello. Hei. Hello. Heippa. Bye. Huomenna. Tomorrow. Huomenta. Good morning. Huomenta. Morning. Hyvää huomenta. Good morning. Ei kestä. You're welcome. Hyvää iltaa. Good evening. Hyvää päivää. Good afternoon. Hyvää yötä. Good night. Ihan hyvää, kiitos. I'm fine, thank you. Iltaa. Evening. Ja. And. Joo. Yes. Joo. Yeah. 8. 8. 80. 80. Ei se mitään. It's all right. 18. 18. 2. 2. 2 miljoona. 2 million. 20. 20. 22. 22. 21. 21. 200. 200. 12. 12. 2000. 2000. Keskiviikko. Wednesday. Ei. No. Kiitos samoin. Likewise. Kiitos. Thank you. 3. 3. 30. 30. 300 000. 300,000. 13. 13. Kuinka vanha sinä olet? How old are you? Kuka sinä olet? Who are you? 6. 6. 60.
60. Eilen. Yesterday. 16. 16. Kyllä. Yes. 10. 10. Lauantai. Saturday. Maanantai. Monday. Mikä päivä tänään on? What day is it today? Mikä sinun nimi on? What's your name? Miljoona. Million. Milloin? When? Minä. I. Entä? What about? Minulle kuuluu hyvää. I'm fine. Minun nimi on. My name is. Mitä sinulle kuuluu? How are you? Miten se kirjoitetaan? How do you spell it? Moi moi. Bye bye. Moi. Hi. Moi. Hi. Moikka. Bye. Nähdään huomenna. See you tomorrow. Nähdään. See you. Entäs sinulle? And you. Näkemiin. Goodbye. 4. 4. 40. 40. 14. 14. 0. 0. Nuku hyvin. Sleep well. Ole hyvä. There you are. Olla. Be. Onko? Is. Opettaja. Teacher. Etunimi. First name. Päivää. Afternoon. Perjantai. Friday. 100. 100. 101. 101. 7. 7. 70. 70. 17. 17. Sinä. You. Sukunimi. Last name. Sunnuntai. Sunday. Hän. He, she. Suomen kurssi. Course in Finnish. Täällä. Here. Tänään. Today. Terve. Hi. Tervetuloa. Welcome. Tiistai. Tuesday. Toissapäivänä. Day before yesterday. Torstai. Thursday. Tulla. To, come. Viikonloppu. Weekend.